Isai bung 38. Kumpipa Hezekia damlouhna leh damnawnna. Huailaiin Hezekia si thei ding khopin a chi a na hi. Huchiin a kiangah Amoz tapa zawlnei Isai a hong a, Toupan hichiin a chi, na inkuanpihte omdan ding gelsakin, damkhelou a si ding na hi ngal a, chiin a chi hi. Huchiin Hezekia banglam ngain a kihei a, Toupa kiangah a thum a, Toupa aw, na maa thutak leh lungtang hoih kim pu a ka om zel dan leh na mitmuh a thil hoih kim, thil hoih ka hih zel dan hehpihin theigige in, a chi hi. Huchiin Hezekia a kap huphup hi. Huchiin Toupa thu Isai kiangah a hong tung a, Kuan inla, Hezekia kiangah genin, Toupa na pu David Pathian in hichiin a chi, na thumna ka za a, na khituite leng ka mu a, ngaiin, na damsung nite ah kum 15 ka behlap ding hi. Huan nang leh hiai khopi Assuria kumpipa akipan ka humbit ding a, hiai khopi ka hum ding hi. Toupan a thil gen a hih ngei ding chih hiai nang adingin Toupa akipan chiamteh ding ahi. Enin, in lim chial a lim Ahaz dep dakbi theihna a niamkiaksa in lim chial sawmtan in ka kiksak nawn ding, a chi hi. Huchiin ni niamna dakbi theihna ah in lim chial sawmtan in a kik nawn ta hi. Juda kumpipa Hezekia china a dam nawn nung a, a lai gelh a, ka damsung nite sun laitakin han kongpi ah lut dingin a kisa a, ka damsung kum om lai dingte sukin ka om ta, ka chi hi. Toupa, Toupa ngei mihing gam ah ka mu nawn ta kei ding a, khovela omte lakah mihing ka mu nawn kei ding hi. Ka omna suanin a om a, belam chingmi puanin bangin ka kiang akipana lakmangin a om ta hi. Puan ganmin a puan a zial bangin ka hinna ka zial a, aman siampu akipan a hon teptan ding a, ni khat leh zan khat thil thu a hon hihtawp maimah ding na hi ve, ka chi hi. Zingsang tan ka dai dide a, ka dai teitei a, humpinelkai bangin ka guh tengteng a hihtan vek a, nang ni khat leh zan khat thil thu a hon hihtawp mai ding na hi ve. Lensiam hiam, vakang hiam bangin ka hamham a, vakhu bangin ka thum hi. Tunglam etna in ka mit a vai ta hi. Toupa aw, nuaisiahin ka om hi. Nang ka tangin dingin bang ka gen dia? Amah a hon houpih a, aman a hon houpih a, amah almahin a hih pah hi. Ka hinna ning kitelna ziakin ka damsung kum teng awl khakha in ka pai khiankhian ta ding. Toupa aw, hichibang thil ziakin mihingte a hing zel uh, huaite kia ah ka kha hinna a om zel hi. Huaiziakin hon damsak nawn in, hon hingsak nawn in, ngaiin, ka lungmuanna dingin ahi ning kitelna thupitak ka na neih. Himahleh nang ka hinna na it ziakin siatna kokhuk akipanin na hon humbit ta, ka khelhnate tengteng lah na nunglam ah na pai vek ta hi. Han in lah hon phat thei ngal kei a, sihna in leng a hon pahtawi thei sam kei hi. Kokhuk a kumten na thutak a lamen thei kei uhi. Mihing in amau ngeiin tuni a ka hih bangin a hon phat ding uh. Pan a tate kiangah a thutak a theisak ding. Toupan bel hon hondam dingin a mansa gige hi. Huaiziakin i damsung tengtengin Toupa in ah ka late tumging gui neite toh i sa ding a. Isai in theipi gah lom khat la henla, damdawi a tatte dingin a meimatum ah tuamkhum hen, huchiin a dam ding, a na chi khinta hi. Hezekia mahin leng Toupa in ah ka hohtou nawn ding chih theihna bang chiamtehna hong om ding ahia, a na chi khinta hi.